ia le atua le nei vaenga o le afiafi. Ia, whaatalo whaatu i le mamalu ma le paia foi. Ia o le ainga le atua le nei afiafi ia po le tino ke riso. Ia, ia utulanga whaalupe ia maisi ai foi ia le fio ai ia o au whaalupenga ma neo la tu whalitua. Ia, taina ne foi ia le sila mio ai o tātou mātua mātutua. Ia ma le malusi se tātou ainga. Ia ona o le alofa ma le anga le lei o le atua. Le nei tu la fiafi ia e fia lava le loto e. Whaatalo whaatu ia matoi ofo alo whaatu foi. Ia i le suafa manumalo Yesu Keriso. Tono le suafa lava lea ia o tātou ngā lulue ai mo tātou ainga ai ia mo tātou so tau awai ia ona o le matautia o le suafa lo tātou ali i whaolo Yesu Keriso. Ia le nei la fiafi ia o te ilole o le polkalame le nei ia mai tono Palmerston North i New Zealand nei. Ia i le tātou polkalame o whaingoina o le Maapupula o le Faaolataga. Ia pe ona ia fiafi o asolua ia ma fiafi o asolulu. Ia ia le ali mo le atu le whaafetai ma le whaamalo. Malo fai o le faiva, malo fo le ngapa tia ai ia i le whaasoa ino le fionga pa ia le atua. Le ngata i o tātou ai ngonei. Ia o ministry te etasi o malava ma e kale sia. O lo o lātou pulu nau ia e so ina pea ia matala ina pea le a fionga pa ia lo tātou ali i whaola Yesu Keriso. Ia momoli atu ai le whaafetai tele. Ma le wha malo, ia malo lava le toa, malo foi le fia e whaasoa ma tālai, ia ma wha evangelia ina le upolo tātou ali i whaola, e ala lea ia tātou au nanga, mai lava i le tae au, i tonu a inga, i tonu e kalesia, ia tonu foi o ministry o lo tātou au na, ma o tātou ngā lulue ai ia mo le atua malona finangalo. O te fia whaatalo whaapitoa ia i se tātou a inga global ia i whea lava o e mafuta mai ai i le nei vaenga o le fiafi whaatalo whaia te oe malo lava le tawata i malo fo i le whaasoa malo le tufa ia malo fo i le alanga atu le li ia wase whaunga ia mola na upu le aso ma le aso whaafetai tele. Le fionga le whaatonu, ia le fionga foi po le sunga whaafengainga ia Pastor Mikaeli Pureta, ma le whaletua ia Sarah Tanielu Pureta. Le ngata foi lea, mo le atu foi le whaafetai, ia ma le whaamalo, ia i sunga i whaiaonga o le tala lelei, o sunga ia oao o ti akono, o sunga i whaafengainga ma whaletua, ia o loo lato whaasoina le upo le atua. Whaamalo lava, ia whaafetai foi atu le tuangane ya Jimmy Brown ia mo le so tau au mai ala lea i le whaasoa whaaleanganga ia wam whaiena tātou ngā lulue whaipaanga ma tātou ngā lulue whaatasi sa tātou e kalesia mai tatono mai telefou i le ola fou alofa tūnoa Samoa whaafetai tele lava i lau sunga whaafeangainga por whai evangelia ia Pastor Fiwa Lesi pea le whalitua ia Hana ia e maise le mamalu se tātou ai ngalotu ia i le ola fōa lo fatu noa i Samoa ma lo lava au auna ia aso uma mataimi uma ia o lova ai pea le mumu pea le la mepa o le fia lea e tālai ma whaasoa pea le upua le atua whaamanuia le atua ma ia whapena o na maua pea le malosi ia ua lava ia lana ngā luenga o lo tātou whaia. Ia whaafetai fo i ma whaamalo lo tātou ainga mafuta. Fia lava e te mafuta mai ai. Whaafetai mo lau amene, whaafetai mo lau share, whaafetai fo i ia mo lau aleluia. Wa lava comment e te whaamalosi mai ai. Ia i le au vaenga lo o whaia le ngā luenga. Ia o la o tōfo le nā ngā luenga e tala ma whaa. Te lea tili atu le upo le atua i ma whaalau i loa le upo le atua whaafetai mo le share whaafetai foi ia le mafutai no tatu au nanga i lea aso ma lea aso ia o te ilole ni e fiafi o le ata amata se tatalo ia o no ta whaasolo ai le upo le atua
pe ona iai le tapol kalame o le Maapupula o le Faaolataga. Ni ia lava oilo mātou atua le ne afiafi, whaona mātou toi au lia mai ma le manuia. Sa mātou iai fo I nisi o fuafuanga o lou a inga I ngā luenga, ia manisi fo I o mea sa iai. Le whanau ia oa onga ia mai mātou nei fo I sa whapena o na iai fo I nisi fuafuanga wa esi la fia sa o mātou iai le ne yaso. Ia mātou whaafetai, ia mo mātou pulpulu lima whaatasi le ne afiafi, tapena le vi inga mo la wafio e ala la mātou vi inga le a tapena ina mo oe, ia e ala fo I le upo la mātou tala noa ma whaasoa, ia o vaenga o manata ma o la tātou whesota inga, ina ia Maapupula atili, ia le Faaolataga I tono mātou tangata e maise o mātou a inga ma whanau, mātou tatalo le ne afiafi lo mātou tama, mana tua po ai lava ni so se mātou a inga, ia maneo mātou wo foi o whiangai foi, ia mani whaafita uli, ia o mai o le tino, ia le ngata foi lea, ia o nisi foi o fuafuanga, ia mangaluenga foi, ia o lo whiangai mai la tau, e le ngata le nei aso, le nei foi afiafi, ma le nei po mātou tatalo, ma si ati oe, ia iai lau tau singa, wha mole mole ma lau pui pui ngai ate I la tau taito atasi. Mātou mana tua fole ne fiafi tama, ia mātou au nanga ta itasi o lo au na mo oe, whapena o na tō mai pēa lau wha unga mana, e whapena o no mātou whasoa ina I lo whina ngalo, I mo mātou tala noa I lo lelei, au ina mai fo I lo mana e whapena na wha malosi o mātou tino, ai mai se ai o mātou ma whau, I o mātou wha malolosi pēa mo oe, ia e ala lei au nanga mo oe le au noa. Whamanuia se nganga o mafuta le ne afiafi tama, o aio sau ma se whaafita auli, o aio sau ma se le mautonu, o aio sau ma se maiti ngā, po a lava whaafita auli leo langa. Ia mātou si iati o le ne afiafi, whaipea I lau pule tama whaasoasoa I loa lofa. Ai awa lava I mātou, mala mātou whaatau whanau, I ole nale tatalo e a matai le ne au nanga tama, whamanuia mai me whaau uina, loa whawhine e mai se lo a inga mafuta. Ne tu mau pe le vi inga ya te oe ne ye ole whaavavau lava. Amen ma amen. Praise God. Hallelujah. Vi ia le li ia. Po ai lava o mafuta mai le ne fiafi ia. Whapena ia o na whamanuia le atua I lo lote lo mafuta mai le ne fiafi. Ia whatalo whatu ia I le tuangane a Jay. Jimmy Brown ia mai Samoa. Ia whaftai tele tuangane malo lava le ngalue malo fole au na whamanuia le atua mo oe mana tata au nanga ma le nai tu. Beautiful sister Natasha Faita hope. Vi ia le li ia whamanuia le atua sister malo foi au na mai se ate oe ma le no foi alo ma le a inga alo fatele atu. Wai foi wa ule ma ua swafa le nei taimi ia whamanuia le atua ia I lau whaafonga le ne fiafi ai o le atai na atu pese le tasi ia o nau ta anga e toila ia lea I le upo le atua le ne fiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory Jesus. Hallelujah. Ia lea li. Praise the Lord. Hallelujah. Glory Jesus. Eu feel Jesus.
sakala meta ole eukale sitia luna tino maluna toto paia ole paseka na ia fata uinai ana feta laina maia sapai tango ile areto topi topi no pavetai no utino ne mei ia onto ai umai tango ko ile pu tua tumo ile waina tua tu pata simalana petalaina no utoto le nei ole pea na koua pa amalingina ia mana lo ai ole lalo langi uma e pia Yesu i mea uma aia pia whaanga o ia ile sakala meta ole eukale sitia luna tino maluna toto paia ke misiano ai popo pea tote tali tonu ai le nei mea ele o se fa atusa le fala ma le dino a o Yesu o lo via ai fa alilo o mai la ia ile vai na ai tato tali sua patasi ai o Yesu la tato paseta da fasia e maua umai e tato le manuia e pia Yesu i mea uma aia pia whaanga o ia ile sakala meta ole eukale sitia luna tino maluna toto paia e pia Yesu i mea uma aia pia whaanga o ia ile sakala meta ole eukale sitia luna tino maluna toto paia luna tino maluna toto paia luna tino maluna toto paia. Haleluya. Ia le atua. Ia le nā, ia ole pese matangofia le nā e whapena ia ona tō e whawhangua ia te i tātou. Ia lo tātou li i whaole Yesu Keriso. Ia malo nā whio ai i te tonu i tātou. Ia malo tātou talia i fo i olo na tino. Ia malo nā totopa ia. Ia whaile ama whailonga. Ia ma whamanatuina ia te i tātou. Ia olo na soifua manu maa lopea. I te tono le tangata. Amene. Haleluya. Ni ia le ali ia. So tātou ainga le nea fiafi. Ia a tonu ia ua taimi lava le nganga pa i o le atua. Ia o whapenao na ia o mai ai se whamalosi mo i tā ua e whapena o na whamalosi ai o tā tino. Ai whaasilisili o na whamalosi ai o tā nganga. Ina ia tū maupea lo tā whaatua tua i le atua. Ia. Le nea fiafi ia manea i o le whaamalosi. Taifo i tatu au au nanga matangofie.
ia le ngata se tātou ainga, ia ai mai se foi, ia tātou ainga whaipaanga, tātou ministry, o ministry ese o mawhoi o loo lātou tālai, ma whaasoa ina le upua le atua, whaafitaitele, ma lo lava le tufa, matango fia le whaasoa, matango fia le upu, ia ola pea, amene, ia tupu pea, ma ia o tātou fia pea i le lii, e ala i lana upu whaasoa, ia i le aso ma le aso. E le taime sa o le vai o le tino ma le fau, ia a nofo matoe tō manatu, ia i le angale leo le atua, i ona whapea ifo leo le loto, ia o le a whaavaivai ai lava le tino, ia ma whaavaivai atua i ma le nganga, a ua vaivai le tino, ia ta mawhai le nganga, ia e ola ma losi mai, ia wā lava le ngā luenga mo le li. Ia le nei tu la fiafi, ia o te fia whaasoa, po le tatou polo kalame o whaingoa ina o le Maapupula le Faaolataga ia wa fia au mai ai se fe au ta ua mo oe maau ta te talatala noa ma ta tufa ma ta whaasoa ai i le leo le atua, amene, haleluia. Whauna tatou whaingoa ina, a whau tatou iloa ma mauti noa, wa le lei ma ato atoa le atua, una tatou whaapea lea, God is enough. Pe wa lava matotoe le atua i mea, ma lava, haleluia, praise the Lord. Olo na winga, o le whaamanatu, ina ia whaapena, o na manatua i ta ua, o lava, le sosia ma le tamau a inga ai mai se lava i tupe o le lalolangi nei wa lava matotoe le atua nai lo tupe le lalolangi wa lava matotoe le atua nai lo le tamau a inga o le lalolangi pe e fau masoloi le tamau a inga o lo tatou atua nai lo le tamau a inga o le nei lalolangi o lo tatou pupu i ai ma o tatou fia manu malo ai, amene, haleluia. Fe mai le mau leo au mai le tusi lea e peru, amene. Luna mta upe se fulu tolu alo ne fai upe 5. Fa apelo ne fai tawina. Ia au noa a o toa mio. Ma le mata pea pea. Ia ngata ia o tau manao. I mea waiate o tau. Praise God. Awa. Wa feta lai mai oia. O te le tu ua lava oi. O te le tu ulafua I lava yate oi. Praise the Lord. Hallelujah. Fe mailo na whaaperitania. Hebrew chapter 13 and verse 5. And it reads like this. Don't love money. Be satisfied with what you have. For God has said, I will never fail you. I will never abandon you. Praise the Lord. God is trying to keep us free from the love of money. Amen. God is trying to grow in our heart that we need to be content with what we have. Amen. Hallelujah. Leala le na ua fatulai ua faamawi na ai ele atua le si o si fea inga matango fie lea ina ua faapea mai o te letu ua lava oi o te letu ulafoa ina o te letu ulafoa I lava yate oi. Praise the Lord. Hallelujah. Ole faatai muanga ole fe au a fapenana mo moli mo oe ma ule ne afiafi. Ia fapena o na o tatou fili. Le ola faamalie ina I le atua. Amene. Hallelujah. Nai lo le oa o le lalolangi. Or choosing, amen, the satisfaction on God over the material accommodation. Amen. Hallelujah. Tele o le lalolangi.
tele tu ina naunga, tele tupe, tele me va ai mata mana o iai. Tele me va ai mata mamana o iai le loto. Hallelujah. Praise the Lord. Ai e ao o nao tātou nofo uta. Ma nofo malama. Ile fea ngainga o whape nao na whetalai e lo tātou li whaola. Ma ia alanga mai ai, ma whapea mai. O te le tu ua oe. O te le tu ula foa ila vaya te oe. Praise the Lord. Hallelujah. Ole una ina leo i tātou e lo tātou atua. Ina ia fili ma le tonu. Fili ma le sao. Fili ma le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Ole mana o foi lea o lo tātou atua. E tatala la tātou pupula whaaleanganga. Ina i o tātou loa ai. Le ese ngā o le tamau a inga o le lalolangi. Ma le tamau a inga whaaleanganga o lo o mai a te ia. Amen. Hallelujah. Praise God. Pe o le wha mauti noa ina. Hallelujah. I eleli. Ele ngata ina ia wha malie ina i tātou i le oa whaaleanganga mai lo tātou atua. Ai ia o tātou i loa foi o na fili le lei. Amen. Hallelujah. Le mao tātou malama i le esenga o le oa le lalolangi ma le oa le atua. Praise the Lord. Hallelujah. O le oa le atua e teu le loto. E teu le mafau. Hallelujah. O le oa le lalolangi. E teu le va ai o mata o le tangata. O mea tātou te va aia. E molo le va ai misi le si mea. A le olea. E molo le va ai sui le filifilinga. Peo no ta ua. When we look at the luxuries of the world, whengo fia yo no tātou mana o mia le tamau a ingo le lalolangi le va ai ngō mata. Hallelujah. Va ai atu lo tātou mata ua lale lei mai. Mamana ia mai le taavale. Mamana ia mai le fale. Ma mautu mai lale ia. Ma tele tupe lale ia. Ma au le lei mai. O na te ia la ia lewa a mata na sui ai le filifilinga. Amen. O ale lalolangi e mo ai loa lau va ai. Misi le si vaenga e le loa le o le si mea. Patole oa whaaleanganga le atua o lo tau mawhaita ma e au mai ina i o tātou recognizing o le oa e teu le loto ma le mafau whaaleanganga o le tangata. Amen. Hallelujah. Fe mai le atua. E tatau o na e langona ina lona si ufofonga o lona fo ilea kiliva inga mainga o longa tamau a inga o lana upu. Hallelujah. O ana polo inga o lona finangalo le au mai i upu tātou te whaitau ma teu le loto. Teu le anganga ma whapena o na pale lo ma fau. Praise the Lord. Hallelujah. Bi ia le ali. O ole lalolang. It is only temporary. Pe ele tu mau. E mo. E uma. Hallelujah. E tele nei. Ai le ai tai au. Praise the Lord. Hallelujah. Li ia le ali. Glory. Hallelujah. Ele ai se whanau nau ta inga ina ia last pea se ia o atu le whaababau. Ele ai foi se moe mitinga o ta oto le oa le lalolangi e tu mau pea ya te oe ia o mai lava le whaababau o ya te oe. There is no eternal perspective of the world wealth. The world luxuries. There is no eternal perspective, although there is no eternal meaning. Eleiso no winga I whaavavau. Amen. Hallelujah.
Le nau ta inga leo ta tala mai e le tusa e peru mo i tā ua. E mana o mia lo ta focus. Focus spiritually. Focus on the heavenly rewards. E kakau o ngā alu matuli matai la tawa ai. I le tauwi o le tamau a inga mai le langi. Po le tamau a inga mai le atua. Hallelujah. I ale ali. Awa fai mai, e sili atu le tauwi. O le tamau a inga faale anganga po le tamau a inga o le langi. Ngai lo le mafanga le tamau a inga o le lalo langi. So the heavenly rewards, amen, are the best or are better than the earthly comfort. O lo whapena na pupu i ele to atili. Amen. La me te le whapele ni e fiafi. God, you are enough. La me te le tala no ai, ma e te talo atu le li ina ia whaamala malama ma whapupula mai a tili a te tatou o fea o te waila na oa. Ina ia whapena no tatou whai atu ta ma wa lava matotoe oe o lau oa whaaleanganga wa lava matotoe lea moa. Hallelujah. O le tamau a inga whaale tino. Tele no tatou lo o le tupe lava. Tupe lava mea malava i le tuina naunga whaale tino le tangata. O le va ayo mata. O le nau le mea maneia le tu mai ole. O le nau le ta avale maneia ma le whale maneia. O nga sa tele tupe na aluai. Maneia le ta avale le ainga le wai sa tele le tupe na aluai. It's a momo'o. It's a nau. Hallelujah. Nenea fiafi. O te fia whaamanino ya te tatou. Ese le matanga o fio se tangata ai nau le oa le atua. Amen. Ni peona whai mai le mataiho. We need to seek God first. Hallelujah. E ao o nao tatou o e nau i le oa whaaleanganga. Nai lo le oa lea le lalolangi lea tatou te pupu te le iai le te leo taimi. Praise the Lord. Hallelujah. Bi ia le ali. O lea ua whaatau no mai i tatou e le tusi le e whai upulima lea. Lea ua whaamanatu ma whaatau no mai tatou. It instructs us. Lo whai mai a te tatou. Ia au noa o tou. Ia au noa o tou a mio ma le mata pea. Praise the Lord. Hallelujah. Meaning, don't love money. Don't love the worldly wealth. Why? Because it is not last. It is temporary. Hallelujah. E ke lei filifilinga se fai. Amen. A ole upo le atua malona tamau a inga malona oa. Ele eise filifilinga se te mawai. Leanga ole upu e au mai le vavau e o atu le whavavau. O ia ole a lefa, o ia ole o meka. O ia ole a matanga, o ia ole ngataanga. O ona tamau a inga e a matai ma mutai le tā savalinga. Ameni. O lona tamau a inga whaaleanganga e tutusa lava mai le amatanga yo o atu lava le ngataanga. E le suia. E tu mau. Praise the Lord. Hallelujah. Pi ia le ali. O lona winga. Whai mai. E taua atu. Amen. Hallelujah. It is important that we remember to first seek the kingdom of God. Because God has everything in there for us. God is enough for us. So it is very important for us, the followers, the believers, to first seek the kingdom of God and His righteousness. Amen. Tatou sa ili mua le malo le atua malana miotonu. And all is added that is needed.
ma ia whaopopo, ma ia whaopopo ai, mea o loo tātou manao i ai. Amen. Hallelujah. Fe mai, ia o tou alo ese ma le mata pea pea. O le oa le alo langi, e tupu ai le mata pea pea. A o le oa le atua, e le aise mata pea pea le anga e lava matatoe. O le oa le alo langi, e kupu le maka pea pea. Ma ke ia le wasui ai fua wingo le tangata. Ma se le filifilinga tātou te whaia. E leile mata pea pea. O le mana o tele, i mea le lalo langi, e lelelei. O le tupe, o le aa lea o le tele o whaafitaule. But o le tupe, ua avea lea ma master plan, i tonu, o le wealth o le lalo langi. Le ala fo le nao le tele o le fevesia inga, ma le fetaua inga, ma le whaanoanoanga, ma le mawhatianga, ma puapua ngā tātou te o iai. Ua taa milo le tupe whapena ona run ina ia tamoe mo lo wola. Ua whatamoe le tupe le ola o le tangata, ma tupu ai le mata pea pea o le tangata. Ai whai mai le tātou whai upule nea fiafi, whai mai le mau, ia au noa o tō wā mio ma le mata pea pea. O lona winga, e tupu le mata pea pea o ne le o lava. E tupu le mata pea pea ono le mana o tele. E tupu le mata pea pea ono ole selfish o le tangata. Greediness. Hallelujah. Li. Don't let the money run your life. Amen. Hallelujah. But let the money help you run your life better. Amen. Glory, hallelujah. Li. Ele ata mai lau filifilinga, pe a fai e tele lau mata pea pea. Ele manuia lau filifilinga, pe a e filifili mata pea pea, obsession with money. Hallelujah. Li. O le mata pea pea, o le whaawinga ina whawhaingo fie le situ, o lo tātou whaamua leo le alofa i le tupe, ma le oa le alolangi, na ilo le alofa i le atua. Amen. Hallelujah. The greediness of us, meaning we put the love of money first, then God, then loving God. Whamaile ni fiafi, ia o tau noa maa mio mata pea pea. Aua le whaia, aua le mana o tele, aua le mana o lasi. O loo pupula lava le tamau a inga o le atua. O loo whau masoloi le tamau a inga o le atua. A o le whaafi tauli, wo tato wo su e le tamau a inga o le lalolangi. Mata pea pea, mana o tele, fia whaivi inga, fia mata utia. Ai tato te leo e su e le tamau a inga o le atua. Le anga kako ke le iloa ai. Na o le atua lava e tu mau, lona vi inga ilana tamau a inga mo i tato. Amen. Hallelujah. So avatu le mau le o mai le mātaio. Praise the Lord. Mātaio lona mata upo e ono. Amen. Au fai upu sifului va lus fultasi, fai mai. Aua tau te toloa i oa mo o tau le lalolangi. O iai le monga ma le ele wha umatia ai. O iai fo i tangata ngā oi. E eli atu. Ma ngā oi ai. A ia o tau toloa i oa mo o tau le langi. E le o iai se monga. Po se ele. E wha umatia ai. E le o iai fo i tangata ngā oi. E eli atu ai ma ngā oi ai. A wao le mea wa iai lo o tau oa. E iai a toa foi mo o tau loto. This is talking about the uncertainty of the riches of the world. Ole oa po ole tuina naunga po o
Tamau aingo le lalolangi o lo tatou tele no tatou o, whaasese e la tatou filifilinga. E le mautinoa. E le, e tele mea e le mautonu ai, le tamau aingo le lalolangi. E tupu ai le ngaoi se tulou. E tupu ai le misa. E tupu ai le whewai ai. E tupu ai le mafatia. E tupu ai le mai. E tupu ai le tinga. Amen. Whemai awane i tolo ai o le lalolangi langa. I le whemai le mātai mo o tau le lalolangi o iei le munga munga. E ai e munga munga. Pe o mai le au ngā oi. Amen. Ai whemai ai o tolo ai oa mo o tau le langi. E le se munga munga e ono aina. E leifo se ngā oi e luatu maavi. Lona winga. Ia whaakili, whaatili foe mo le ae i le tamau a ingo le tua. Sa ili le malo le tua. Sa ili le upu. Tele le whamanuyanga o le totonu le fionga pa ia le tua. Tele le tamau a ingo wha le anganga. Ta te inu e le uma, ta te a ai e le uma. O le lalolangi e ai nei ma uma nei. Whaatali fo le atai au. E inu nei ma uma nei. Whaatali fo le alisi aso. E kau ke ngofo le whale lea. E ofo le siva yaso wa sui fo. E le ko mau. Wanga oi e lisi. Wa whao e lisi. A o le tangata wa sa ili le atua mlo ni tamau a inga. E iai le a mio tonu le atua. Amene. Hallelujah. Ma e whaau popo e le atua mea e te mana o ai. Because he is enough. Praise the Lord. Hallelujah. Li ia le ali. Ma nei e fo le maule a mai le fata oto. Fata oto lan fai upu lua se fulu tolu. Al fai upu fa nga ile lima. Amen. E fa pelo na fai tawina. Praise the Lord. Amen. Glory Jesus. Fai mai le fai upu le fa anga ile lima. A wete nga lue fa apua nga ya mau olo ai. Tu uia olo lava ta ofi. E te tuli matai atu ea ile mea uale ai. Awa e fai alava e iona apa au i peole a etu. O na lele atu ai o ia ile langi. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia leli. Fai mai awa e te nga lue fa apua nga. Ia mau olo ai. Awale faya male oi. Awale faya male fia fai vi inga. O mea nai mau alo tatou wo e su e oa le lalolangi. Kau keo su e kako vi inga. Kau keo su e lo kako fia maka ukia. Kau keo su e kako fia ka uka ua. Kau keo su e lo kako fia fai mea. Fai mai. Awate nga lue fa apua nga. Awale fa apua nga ina oe. Ina ia e mau oloa. Amene. Hallelujah. Mai tu o lo lava ta o file na. A o le fina ngalo le atua. Fai mai sa ili mua le malo o le atua. O na e mawai lea. Ma le ami o tonu. Fa o popo atili. Mea o lo fa penao na singa fia le atua. E ono tapu e aipea. Lau ami o tonu lea. Ma lou ngā lala lea. Fa alia nganga. Aole fa apua nga ina i tātou. Baka ko ke fiu lava e sa ili e faya kako ko nga fiki pepelo. Ma faya kako seika pepelo. Ma taulea nga ina ile stangata ma e fa manua ina ile loto le stangata. O na o lo fia mau o le lalolangi. Ma lo fia tele le lalolangi. Fe mai o lo lava le nata ofi. E le lava. E te toi fia ai foi. E te toi fia mana o tupe foi. E te toi mana o foi sisi fale. E te toi fia mana o foi sisi ta avale. A e ma ona le fionga pa ia le atua. Fai mai, ua ia te oela na ami o tonu. Fai mai na te wha popo. Tusa pe te le mana o atu. A wasila fia le atua mea wha le leia ai. Lau sa ilinga. Ilona malo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le ali. E ta tau ia te i tātou o na whaile filifilinga sao.
O le tātou wōfo i le lalolangi, tātou te mana o e whai le vaenga lea whai mai o lou halunga lue whapopua ngā. O le si winga o le ngā lue whapopua ngā. O lou ngā lue whai ko ngā whiki pepelo. O lou ngā lue whai to ngā whiti leanga. Ina ia mau ai o loa. O lou ngā lue a ngā lue la le whai to ngā whiti leanga. E le ngata ina alu le tala pepelo ma le tala leanga ma le tala tau wha leanga. Ai tele fo isi mea o le atu tupu mai ai. O le tau wha leanga, ti ngā le isi tangata le tau wha leanga. O le pepelo, o le awha pena o na upu leanga ina i le si tangata. Ai sea o na lo tafia mau o loa. Ai o nā mea uma. E le ai sea o ngā. Langa ngaka ya ka ua. Ele lo ta o mua sa ili le o fa le nganga o na tai lo ai la ia le mea e tau ona fai ina ia fa pena o no tato lo e lava lo tato watua o ka ko ki fa puapua nga ina le si tangata o no lo tato mana o le lalolangi ka ke fia mau o lo fa le anga le tangata ka ke fia mau mea loa ngalo le alofa le stangata e alu le stangata. Which is fai mai le fia ngopa ia le atua, fai mai o lou lava le nata ofi. Ai a e alu, ile mea o lo ta ofi mai e le fia ngopa ia le atua, ma le fina ngalo le atua. Ona e tali tonu la ia lea, ile lava, e le puapua ngatia o tatu tangata. E te le puapua ngatia e o lo ainga. E te lava, e te fia, e whau masoloi o manuia. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia lea li. O lona winga. Ia manatua. Ma ia le leile ma fau. E teu waile oa whaaleanganga. Ma ia teu malu le loto. Hallelujah. Praise the Lord. E le leilo walu e chase. Peke alu sa ili masue le oa fa le nganga ngai lo walu sa ili masue le oa o le lalolangi le skame mo wai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mai fola tato ya ile o ngato tonunga le mu o le polo misia le atua le fai mai. Fai mai le famanino mai ate tato fai mai. Praise the Lord. Hallelujah. Glory Jesus. Le femele e peru le fai male ta mau le ne fiafi ole o ngata tonunga le mu ole polo misia le atua ua fai mai o te le tu ua lava oi sa ili mua le malo le atua la na mi tonu le nga le ua fai male polo misia mal fia ngai nga le atua e le tu ua oi e le tu ua lava oi. Amen. He will never fail us, and He will never abandon us. Amen. Glory. Lo ainga. O a lava. Ni mea lo e mana o e te maua. Ina ia alu iluma lo o langa malau savalinga. Ele le yale mua isa ili o le maa lo le atua. Malana mi o tonu. Una wha penale, una wha o popo mai e ia. Ia te oi. Mea u malava. O lo o maua ilona maa lo. Ina ia le lei ai oi. Maola ai oi. E le ngata. E wha au au pea. Amen. Hallelujah. Glory Jesus. E le ngata le tamawa inga o le atua. Praise the Lord. O iyo lo ta atia ya te tatou le osi nga whiangainga lea. Whamanatu ya te oi. A whai o le nawa a mata o na tau tifai au tafa la ta sa ilinga. Wa pupu la ta sa ilinga le lalolangi. Le tupe, le oa, le fale, le ta avale, le mea au le leima, le mea manaya. A whai le nawa tifai ai ta ua. So mai to tonu. Lata mai le tamau a ingo le atua sa ili. Ona e maua lea.
tatala iai lo loto. Tatala iai o tātou tangata. Ile tamau a inga leo le atua. Hallelujah. O le whaamanino inga o le whengainga lea. O lo o whaavae le whaamanino ina. I le ola tului o le tangata. Ma le ola whaaleanganga o le tangata. Praise the Lord. Hallelujah. O i e tātou te iloa ai mamautinoa. Amen. E le malue lue le au wai o le atua ya te oe maa. O le osi ngā whenga inga polpolo misi leo polo misi mai le atua ma whapea mai o te letu ua lava oe. O te letu la fua ina lava oe. O le whaamanatu mai le atua i o tātou iloa e le aise mea e malue lue ai. Pe mativa ai. Pe maveu ai. Pe leanga ai. Le awai po le presence o le atua i le tangata. If we seek God and His righteousness, His presence will be with us, within us, surround us, everywhere where we are. Praise the Lord. Hallelujah. Manea i o le whamanatu. Praise the Lord. E iai loa ma awai le atua ia te tātou. No tātou langona lea, le polo misi lea. Langona yo tātou loto le upu. Langona yo tātou loto le whawhangu. Whai mai e letu ua i tā ua. Don't go far. Aua le lusi atu oe ma le ainga o le atua. Aua le lusi atu oe ma le maia o lo nonoa i tātou e le atua i ilo tātou ainga. Aua le lusi atu oe i fafo ma le pāma moe le atua. Ma i mau i tā ua pe ao tāo ese atu ma le ainga o le atua. Sau tonu. Especially tātou ia sai le ainga o le atua. A whaiwa e mamau. Lo na winga wa e ale sa ili le lalolangi. A whaiwa e mamau, lo na winga te le ama fuanga, but that is the root. O lo sa ili o le tu ina nau, ma fia fianga o le lalolangi. O lo sa ili fo ile ai mea le tu mau, e whai neito e whai tai au. Ma fatia neito e ma fatia e fo i tai au. Hallelujah. Praise the Lord. Li ia le ali. A wane i tele me manao iai. Ma le tele o le tu ina nau. A ua lava le malo le atua e te manao iai. Ua lava lea. Lava matutoi. Amen. Hallelujah. O le tu ina naunga leo tupi. Ua nao ni whai numera. Amen. Hallelujah. A o na whai numera. E te whai tau pēa e le iso na ngata anga i lau whai tau. Langa ke mga o ngei whaapopo ka iau, whaapopo le siaso, whaapopo le siaso, whaapopo. So those numbers will never end. You keep on fighting e ke alwe su e nga ia whaatupu la ia. Lea whaingo le tupe lea te fia manao iai, ma e tu ina nau iai. Praise the Lord. Hallelujah. A whaila whape nā foi, lo walu e avea le telo le tupe, e whai mau fia fianga. Se o a inga le nea fiafi. O lo su e ngā fia fianga fo le nā, e le aise ngā taanga. O le a e su e atu umalo mana o le fale, e mana o le taavale, e mana o le se si mea i lunga atu, e mana o isi mea te leta tauna e o iai. It's better to have low ones. A yenyo mana o awal whaatilea. Ile lalolangi. Aya e sau le atua. Tasi le mea te mana o iai. Ai whapena o na au mai e le atua. Isi mea tele. Ina i whapena o na tupu maolai oi. I totonu o le ainga o le atua. For those people, sa whaile filifilinga mo le atua. I le taimi wa sola. Awa a mata o na mamau ma le atua. Please come back to the family of God. Please be reminded that your God is enough. Olo walui o lo mana o le samau a ingo le lalolangi. Wangalo lo watua.
Ua tau le alu le lotu. Ua tele na alu ova. Amene. Ua tau le alu I mafutanga sa masani ai. Ua tele uo le lalolangi ua maua. E tele ai le oa. Ua le tele o uo. O le tele fo ina o whaafita uli. Ma mea e te mana o ai. Ma nei ai ai mo lalo pe o tato tangata. O le tato mo lalo. E le tele ni mea tato te mana na o iai. O le tele o mea tato te mana na o iai. Polo tato fia fia ina ia. Maua le tupe fa o popo le tupe tae au fa o popo pea ma fa o popo. Ina ia tele I pea ni au tupe. O le a le umai. O mana o le tu ina nao. Mea ne ta o le mata pea pea. Mea ne ta o le mana o tele. Mea ne ta o le ma ona. Mea ne ta o le ola. Le ma ngafa ngafa I lesi tangata. Wa whai alo mata pea pea wana o oe lava. Wa e le manatu se I tuula mea mo lesi vaenga. E alu ai le mata pea pea le tau wha avalea. Lo wha o ngase se ino tangata. Lo a inga le ne afiafi. Wha amalia ina oe lau sa ilinga le malo le atua. Lava matatoe mo oe. Awale mana o tele. O le poto foi. O tupu ai le mana o tele o le isi. Poto mai le upo le atua. Teki. Poto mai le fionga pa ia le atua. Okay. Le poto mai ta le lalolangi. Tātou te mana o tele ai. O oi whaafita uli. O oi mawhatianga. O na ngalo le ate ta ua, le mawhatia na ta ua, but the rest will be all affected. Ono le mata pea pea. O le mata pea pea a inga ma le tau whaavalea. Tau whaavalea a inga ma le whaonga ina se seo tangata. Tupoi le pepelo. Tupoi la ia leo mawhatianga ma pōpua ngai tele. Praise the Lord. Hallelujah. This is a call for life. Or this is a call of life. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O le wala au lea mo oe le ola. O le mana o tele ma le mata pea pea. E ai e monga monga. E nga oe le tangata. E misa. A leo wala au mai ia lo tātou whaola. O mai. Te letu ua oe. Lekai kai o ku ua oe. So this is a call of life to free from the wealth of the world, to free from the luxuries of the world. May come back. For free from the greediness, free from the love of money. Wow, the money, as I said before, can be a stressful part of life. O se mea au pito sili o na tingai ma tele ai le stress o le olanga o le tupe o le tamau a inga lea. Hallelujah. O inafo ile stress le na po le mautonu po le tele ai o mea e tupu le tangata. Hallelujah. O le a tele ai fo I mo tatou anxieties. O le a tele ai ma tatou vaivainga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Fai mai, ia whaamalie ina oi. Ia sili atu lau whaamalie ina I mea ua e maua. Mea ua mai le atua. Wa lava ina. O lava me wa mai le atua, pe wa fia lava tau sanga o tato no nofo I Samoa, au lo tato no nofo pe le faleo o mea wa mai le atua mo I tato, wa lava ina whaamalie ina mo wai le fia fia. Au lo tato wo lea e mata pea pea. Ia ona whapena lo le ona le lava I tato. Lo ainga le nea fiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Ua whetalai no tātou whaola, whai mai o te letu ua oe, o te letu lafua I a te oe. Whamanino mai le atua, lona whaamaoni I le awai ma oe I mea uma. God will be with you always.
That is his faithfulness. Amen. Hallelujah. That is the faithful presence of the Lord within us. Ole yai ole atua, ole fetalai ole atua, ele tuua itaua, he will be with us always. And that is his faithfulness. Ole whamaoni na ole atua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ele tuua oe. Ele tia ia oe. Ele tia ia petuli oe ele atua. Hallelujah. He will never loosen you. He will never abandon you. Amen. Hallelujah. But ole mena ole atua ia hold on pea. Mau pea ia te ia. Mala au ita ma. Umaya lo au se ia umapu atu iai. Ask God to lend his hand so that we can rest. Amen. Because he is faithful. His presence is faithful. So ask God. Seek the kingdom of God. And then God will lend his hand so that we can hold on to him. Hallelujah. And trust in God. Hallelujah. Awale popole vale. Amen. Hallelujah. Fai mai ole fa mauti no fo le atua au fetsa lai lo le atua ele tu ua ta ua fa mauti no ele atua ele se me ka ke ko fefe ai. Le na ala ngai fa salamu lo leo ma moe o ia. O te le mativa se mea. Amen. Ole fa winga ina. Fa lau tele fo le na o le promise le ale atua wa fai mo ta ua. Le ngai lava. Amen. Hallelujah. This is a divine assurance. Amen. Hallelujah. Of God against the fearness. God promised and assured us that we can cope against fear if we hold on to God. Seek him. Ask him. Trust him. And the wealth in his kingdom. Le ole tama le ole malo le atua. Sili atu. Etele. Polalko kelo kako. Etele mafau masolo le uma. Ele se mata pea. Le anga pe kofu kako malengua e tofu ita tau mamanuia le atua. Tofu ita tau mata leni ese fole au mai le atua. Praise God. Hallelujah. So, awale popole vale. Ole polo misi le wa mai le atua, wa mai o se mai fofo. E fofo ai lo popole vale. E fofo ai lo mana o tele. E fofo ai lo mana o lasi. E fa pena ona so lo fa ilalo. No tato mata pea. Praise God. Hallelujah. Au tato tilo ne polo misi le wa mai le atua ile tusile e pe. O ile wa pe wa koe sau le leo le polo misi le atua le safaya Yosua. Amen. Hallelujah. Fearinga tuai. O mea safaya le atua ya Mose e ke koe faifo ya o Yosua. Amen. Hallelujah. Sa pui le atua Mose ma mea uma safa atonu ya Mose. O uma Mose faifo ya Yosua. E le fa ilunga tangata le atua. Au fetalai a te ua, he will be with us. Po le Afrika ko mga nga o le lalo langi malana oa. E ia le atua ia te oe whamanatu. Kau ka tu tonu le mo le ala. E whamanatu. Leo te i. Leo te i nei. Te le tu lafo ina oe. Peke alu ai o ki mga o kele mai maka pea o te tu atu pea. Langai kakau nga elangona o pea o le tai me mua lo lima. Tapa lo le of yes, and that is right. Because God is enough. So he will be with us. No matter what. Peka kou ke lelei. Peka kou ke faalelelei. Peka kou ke alolofa. Peka kou ke alolofa pepelo. Peka ko ke so na fao ngata. Peka ko ke maka pea.
God promised He will be with us. He will never fail, and He will never, never abandon us. Praise the Lord. Hallelujah. So inga le ne fiafi. O le ta whaasoa le na. Amen. Hallelujah. Whaamalosia I ta ua e whaamalia ina I le tamau a inga lo tātou atua e lava. Ai whaasa o loto mai oe mai lo mana o tele ma le mata pea pea. Langa lea ua whaamanino lei I le vaenga le polo misa le atua. Mua aua ne o tātou a mio ma le mata pea pea I a ngata o tō manao I mea o tātou maua. Ona letu ua lea o tā ua. E letu ula fo ina I tā ua. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia lea li. So inga le ne fiafi. God's eternal presence. Amen. Hallelujah. Fosters us to content. Inga ia kumau ma whaamalia ina I tātou I atea. Leo whaamalosi ma I tā ua lea tua I lana polo misi lea. Whai mai aua ngai au kou iai ma le mata pea pea la o whanau. Au noa o tau ma le mele ngā. Ia e ola lelei. Ola alofa moni. Ola whai me lelei. Ola whaamalia ina. Ola sa ili le alii. Ola sau I le alii. Ola fia I le atua. Ma ia eiloa. E pupula pea. Le alofa o le atua I taimi uma. Hallelujah. Praise the Lord. Whamanuia le atua I lo loto le nea fiafi. Lo o ainga. I o tātou. Whaia se fili ngā tonu ma se fili ngā sano. A whaiwa ese ma le pā mā moe. Tau ma whaia tu e su e mai lo au wala I tutonu. O lo iai pea o ia. Leanga leo whai mai e le tu ua oe. Come back to Jesus. Sau. Tu e fo I mai a Yesu. O I. E te maua ai wha manu yanga. O le ola tului. E lava matotoi. O na lo tātou atua. E lava. I so se mea. Le alofa. Le angalilei. Le wha amalolonga. Le wha amangalo. Le presence. Ma mea sili. E lava I lo tātou atua. Whamanuia le atua lo loto lo ainga le nea fiafi. Wha amangalo fo se upo le tau tamali I lau wha fufonga le nea fiafi. E tau wia. Ina I o tātou maua se mea o ngā. E le nea fiafi. Ia I le upo whapena o no tātou whalongolongo. Iai. Ai, lau whauina I tātou se tatalu. I o no tātou whai mea. Whaamawai rola I le nea fiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Whaafitai tele lo mātou watua. Lo lofa malonganga lelei. Whaafitai tele ta mai lau upu. Whamanuia lava lo loto. Whaafitai fo I lau whaamalolonga. Ia te I mātou tai to tase. Me se fo I lau whawhine. Sa fia ngai fo I ma ti ngā fo I. Ai whaafitai tele lava wa e pai mai. Ma e whaamalolo. Mo waile maa losi e whaatau no waile au nanga mo lawa fio. Whaamanuia lo ainga Maapupula. Whaamanuia I mātou ainga whaasoa. Whaamanuia iau au na mo latou whaletua. Whaamanuia le tino keriso. Ministry ta itasi e kalesia. Whamanuia sa moa au lo mātou tamā. Nea mātou whanau. Ia iu manuia o mātou woma a inga whengai mga luengo le nea fiafi. Ia marwhasauni fo inga luengo le aso atai au. Ia iu manuia lo mātou atua. A le nā le tatalo mātou te whaafitai atuai. O no lo suafa manumalo tamā. Mawhai au na mātou manumalo ina. Ma le nganga o laua fio lau upu I le nea fiafi. Whamanuia mai. O no lo suafa Yesu o mātou wala au atuai. Amen. Ma amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia. Vi ia le ali I whaafetai tele lava. Le mafuta mai a te oile a ingo le atua. Ia ai au le ata ina atu le tā pese lea. Ia ono tā whaatu whaila ia lea. We'll see you again tomorrow. Thank you. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Tai lava no sunga whawhiangainga pasta nanai.
God bless. Lo fatu mo Faletua Florence. Sister Matau Aina, thank you sister. Love you, God bless. Fatai maki samai. O fealo mata utia. Olo tawola e tu samale mutia. O se puao e ali ali. Sina taimi mato e mawatu. Wana o Yesu e tu mau e fama. Let's